Kurat, keegi teeb akna juba kassi. Master hacker. Siuke spray tuli lihtsalt lõpus. Get wrecked, mate. Pedament siin nurgas. Kui sa alla lähed, siin paremal. Paremal või? Mhm. Või vasakul või? Paremal saad. Vasakul või? Nice. Paremal on kilp. Kapkan on ka maas. Mida me oleks? Taas see. Ma flashin sisse. Okei, või siis flashin. Ja taga on orgas. Vasakul, eks ole? Okei, ma sõit.